Elazığ İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü proje birimince koyunculuk sektörünün tekrar canlandırılması, topraksız ve az toprağı bulunan köylerde gelir düzeyinin arttırılması, katılımcı ve sürdürülebilir hayvancılık modelinin çiftçi koşullarında uygulanması amacıyla Yaylaların Berberi isimli $9.900 bütçeli proje FAO tarafından kabul edildi. Proje Elazığ İşkur Müdürlüğü, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Elazığ Halk Eğitim ve Akşam Sanat Okulu Müdürlüğü ve Elazığ Damızlık Koyun Yetiştiricileri Birliği ile birlikte yürütülüyor. Elazığ İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Turan Karahan, kırkım makineleri sayesinde kaliteli yapağı üretiminin artacağını söyledi. Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü olarak projelerimizden bir tanesini de inşallah sizlerle birlikte yürüteceğiz. Malumunuz Elazığ ilimiz tarım ve hayvancılık kenti. Özellikle bizim küçükbaş hayvancılığa baktığımız zaman 500.000 civarında bir küçükbaş hayvan varlığıyla Türkiye'de sayılı iller arasındayız. Ancak bunu daha da geliştirme hususunda değişik çalışmalarımız var, projelerimiz var. Bu koyunculuğun geliştirilmesine yönelik arkadaşlarımızla birlikte FAO'ya hazırlamış olduğumuz, bu arada FAO yetkilimiz, uzman arkadaşımız da yanımızda. Sizler adına ben kendilerine hoş geldiniz diyorum. Ve bu projemizi yine sizler adına destekledikleri için kendilerine ve tüm yetkililere ben teşekkür ediyorum. İnşallah bu bir başlangıç oldu. Bundan sonra FAO nezdinde ilimizin tarım ve hayvancılığını geliştirmek üzere değişik projeleri inşallah Rabbim birlikte yürütmeyi bizlere nasip eder. Tabii ki koyunculuk dediği zaman özellikle ilimizde ve bölgede Şavaklılar aklına geliyor ve şu anda da Şavaklı hemşerilerimizle, üreticilerimizle birlikteyiz. Öncelikle sizin bu uğraş verdiğiniz işle alakalı ben sizleri tebrik ediyorum değerli arkadaşlar. Gerçekten zor ve zahmetli bir zanaattır. Bunu başarmak herkese nasip olmaz. Ama sizler bu işe gönül koymuşsunuz, bu işi yapıyorsunuz ve başarılı bir şekilde yapıyorsunuz. Bizim sofralarımıza, ülkemizin ve bırak sadece ülkemizin dışındaki sofralara da kaliteli hayvansal ürünün girmesine vesile oluyorsunuz. Bizler de kararınca sizlerle birlikte ne yaparız diye düşündük. Bizler de az çok bu bölgenin insanı olarak koyunculukta sıkıntılı olan işlemlerden birisi koyun kırpma işidir. Eskiden koyun kırpma makineleri yoktu ve makaslarla yapılıyordu. Makasla yapıldığı zaman hem koyuna ciddi manada bir acı veriliyordu. Çünkü koyunun derisinin kesilmesi söz konusu oluyordu. Hem de bizim o yapağı dediğimiz yani elde ettiğimiz yünün kalitesi düşüyordu. Biz inşallah bu projeyle iki şey hedefledik. Bir, hayvan refahını hedefledik. Yani o bize kaynak sağlayan koyunun azap çekmemesini inşallah bu projeyle sağlayacağız. İkincisi, sizin gelir kaynaklarınızı biraz daha arttırmak için kaliteli yapağı yani koyun yünü elde etmenizi biz sağlayacağız. Bu projemiz 10.000 euroluk bir proje ve bu proje kapsamında 3 tane jeneratör, 12 tane de koyun kırpma makinesini inşallah sizlere hediye edeceğiz ve sürekli sizlerle birlikte sahada bu makineleri pratik bir şekilde kullanımınızı sağlayacağız.